Is ann le Màrtainn Mac an t-Saoir a tha an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa, A' Chaileag seo Chall Ó. Chaidh fhoillseachadh le Acair ann an sreath Sgrìob a tha ag amas air clann eadar 10 agus 14 bliadhna a dh'aois. Mar as trice sna bhidiothan seo, bidh mi a' cumail an leabhar an-àird mar seo gus am faic sibh dè tha air a' chòmhdach, ach chan eil dad air a' chòmhdach ach an tiotal, is mar sin chan eil mi a' dol a dhèanamh sin tuilleadh. Tha còmhdaichean cudromach nam bharail-sa. Tha iad ag innse dhut rudeigin mu dheidhinn dè seòrsa leabhar a th' ann, 's chan eil thu a' faighinn stiùir bho rud air nach eil ach tiotal. Tha mi a' smaoineachadh gum b' fheàrr leam rudeigin le dealbh, le rudeigin a tha a' sealltainn dhut, a' nochdadh dhut dè seòrsa leabhar a th' ann. Ach co-dhiù, 's e an rud a tha am broinn an leabhair an rud as cudromaiche. Agus tha mi a' dol a leughadh a-mach criomag às an leabhar seo. Seo athair Mhìcheil ag innse dha mu dheidhinn rud a bhios iad a' dèanamh ann am Barraigh aig àm na Bliadhn' Ùir. Bhiodh clann a' bhaile a' dol a-mach air an oidhche ron a' Bhliadhn' Ùir, Hogmanay, Oidhche Chailg a bh' againn oirre, a' Chulag an Uibhist, saoilidh mi, a' Challainn aig cuid eile. Saoghal eile, a Mhìcheil, seach an commotion gun dòigh a th' aca an-diugh air Princes Street. An dèidh dhi dorchnachadh, chitheadh tu eadar deichnear is 15 dùn a' siubhal tron a' bhaile, gillean agus nigheanan am Barraigh. An fheadhainn bu shine a' cumail sùil air an fheadhainn a b' òige. Iad a' falbh o thaigh gu taigh nam buidheann, feuch dè gheibheadh iad nam pocannan. 'S dh'fheumadh siud tadhal air gach taigh, is bhiodh pàrtaidh ann am fear aca aig deireadh gnothaich, far am biodh sibh a' roinn a-mach na fhuair sibh, suiteis, crisps, measan. Bhiodh cuid de na seann daoine a' dèanamh bhreacagan a dh'aona ghnothach. Cha do chuir mi stad airson faighneachd dè bh' ann am breacag. Rud son ithe, 's cinnteach. Bha e a' còrdadh rium gun robh e a' bruidhinn ann an dòigh na b' fhosgailte, is ag innse naidheachd dhomh. 'S e an duine a tha ag innse na sgeulachd seo, Mìcheal, air neo Mìcheal Anndra Mhìcheil 'Ic Iain Bhàin, sin an sloinneadh aige. Agus 's e deugairear a th' ann, tha e 13 bliadhna a dh'aois, 's e a' fuireach ann an Dùn Èideann, còmhla ri athair, agus tha e a' sgrìobhadh an leabhair mar gum biodh mar litir dha mhàthair, agus chan eil mi a' dol a mhilleadh na sgeulachd le bhith ag innse dhuibh dè tha air cùl seo, carson nach eil ise còmhla riutha. Agus tha iad a' falbh dhachaigh, tha mi ag ràdh dhachaigh, air ais gu eilean athar, Barraigh. 'S ann à Barraigh a bha athair bho thùs agus tha a ghranaidh agus a sheanair fhathast a' fuireach ann. Agus aig àm na Bliadhn' Ùir, tha iad a' dol a chèilidh oirre, agus tha iad a' coinneachadh ri co-oghaichean agus caraidean agus daoine às a' choimhearsnachd. Agus tha sinn a' faicinn rudeigin mu dheidhinn mar a tha Mìcheal a' dèiligeadh leis na duilgheadasan a tha ag èirigh na bheatha. Mar a thuirt mi, is ann do dhaoine òga eadar 10 agus 14 bliadhna a dh'aois a tha an t-sreath seo. Cha mhise an leughadair air a bheil iad ag amas, ach leughaidh mise rud sam bith sa Ghàidhlig. Agus tha mi cinnteach gu bheil seo gu math freagarrach do dheugairean, do dhaoine aig an aon aois ri Mìcheal fhèin, mar ris a' phrìomh charactar fhèin. Rud nach do chòrd rium, agus feumaidh mi seo a ràdh, oir tha e caran annasach, tha an leabhar seo sgrìobhte, chan eil fhios agam dè cho furasta 's a tha seo fhaicinn, a bheil am fòcas ag obair ceart. Ach chan eil e sgrìobhte ann an clò àbhaisteach mar na typeface, ach mar cuideigin a' sgrìobhadh ann an jotter, no a' sgrìobhadh litir. Agus dhòmhsa dheth, bha siud doirbh a leughadh, bha e sgìtheil air mo shùilean ga leughadh. 'S e leabhar goirid a th' ann, agus mas e leabhar na b' fhaide a bh' ann, tha mi a' smaoineachadh gum biodh sin mì-chomhartail a bhith cumail a' dol a leughadh clò mar sin. Ach sin roghainn an fhoillsicheir agus feumaidh gun do rinn iad sin a dh'aona ghnothach airson riochdachadh gur e litir Mhìcheil a th' ann, gur e na smuaintean aige fhèin a tha e a' cur an cèill mar seo. Co-dhiù, sin e, tha, mar a thuirt mi, tha e mar phàirt de sreath, tha leabhraichean eile ag amas air clann aig an aon aois, agus is dòcha gum bi feadhainn eile agam air criomagan a-rithist. Ach an-dràsta, sin e bhuamsa an t-seachdain-sa, agus bidh mi air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.